Ngabantu bayingaphe kwe-600 ekulindileyo ukuba bavote kolunyulo olukhethekileyo lovalo zikhewu namhlanje eRhawutini. Olunyulo lwenzeka kwii-Wadi eziyi-6 kwesi sixeko. Ukanti namhlanje bilithuba lokuvota kwabantu abadala nabangakwaziyo ukuhamba, abantu abakhubazekileyo kuquka nabo bangakwaziyo ukuhamba imigama emide ngenxa yokuba bekhulelwe. I-SABC yatyelela umakhulu uMoretolane Jeanette Nthulane noneminyaka eyi-94 nethe wavota kolunyulo. I'm 94 manje. Ngikhulile. Umzimba awumnandanga. Phethwe arthritis mara. Right. Ngijabulile uNkulunkulu usangibekile. Kumaziko okuvota abantu babonakalise kulilangazelela lithuba lokuvota. Kamnandi ngithi inkosi ngajika ngaze ngazovota. Abanye babavoti bekufanele ukuba bavote ngomso kodwa baye bayagaleleka namhlanje kumaziko okuvota. Normally, if their applications are approved, they'll receive an SMS that they need to come on this day for special votes. Then if they didn't manage to cast their vote today, they'll be able to give in a chance tomorrow to cast their vote. Ngabantu ba-87,000 ekulindile ukuba bavote eRhawutini ngomso kwaye azokube inxangile namagosa ayisiya ngapha kwamakhulu amathathu.